abantu baminto babukura tinya kegimanya iranga abarayi baito kobamana abaure Kisii County abaminto abakire kongagara kurwa banyamira county umusipiko ito tata soro genduru igo uyo minto nyamuko abakena abanene pyama kwa nimbia mure naende anyo muntu karo gwete buyaminji asama tukonsi pina amenyire asama tukonsi na amenyire na ali tukolia nelire lero asenge nche y'abantu baminto litanga ningwa nimbye muno ekiarere ketwagendire tinda bakyokera munyange buna baminto buno murayo itateba ayi n'umuntu saliye bintu ninje ege sikia negioka nkanyoro mukunguri icara umukungu yori icara itegerere umukungu yori icara nerabiye kotiga iro tao nekentaraonia asenge nje amasikari abana tuanyorire nere nabo igase ngenjanya anjete ta konyara gontiga ondebere papa goikaigo na endo ndurule buntumie abantu baminto bono keri baso na chile na ende sa maskania manene nko basaba no como mosi korengana una mumanyete mwabe mogo suma na roga na bere ngatanyaria lakini no mogo konga kisiro chiachire tingo tanyali bono mwanje kogena nanche mwanje kogena nanche babinto tigamba tabiye kintakamo yasao yo bareta abandi ndeni moto sabere musabere muchumba ito musabere county ito kekeli tukolilia mo kegenkyo mujara taruki gamenya bara yasao seni Muskota kwa netibu ya kia samaskani asobu anzania boneno elinde na intumotera nelie siko ya UDA elitua chorete 2022 la kimwanche unabasika abate kutusira bonspiga unangira nego chiororo na twabwetwe mwanche mubwatsi amenya Nyoroki anga mawakona amenya Wana iga, iga mkona angelio moskeje rusha.